Kaji 20 vloaz zo oa ar vandennad 'n em gavet asambles. Rodolphe Burger, paotr e c'hitar anavezet mat e bed ar rock, Eric Marchand, kaner-diskaner kustumet da veajiñ e sonerezh poblek ar bed, hag evit ober al liamm etrezo, Mehdi Haddab, paotr an oud dre-dan. An abadenn Before Bar krouet evit Quartz Brest e 2002 he deus troet abaoe betek un nebeud michoù zo. Graet a ran Mehdi neus lâret nain kentañ, peotramant Rodolphe pe me. Ret e vo adkomañs, ret e vo enroll ur pladenn nevez peogwir ur strollad-mañ neus o son un tamm disheñvel. O gadoulka asambles gant an oud hag o c'haner doare Kreiz-Breizh hag ur bluesman deus an Alzas n'eo ket bemdez 'vez lakaet asambles. E-kerzh bloavezh ar C'hovid daonet eo deuet a-benn ar strollad da beurechuiñ ur bladenn o vont pelloc'h c'hoazh en eskemmoù etre bed arzel pep hini. On reprend des thèmes albanais, on reprend un vrai blues aussi, qui s'appelle John Henry. Et puis, c'est vrai que moi, je prends plaisir à essayer d'entraîner Eric sur le terrain du rock. Je trouve qu'il chante hyper bien dans un contexte rock, ce qui, au début, le déroutait un peu, parce que voilà, il y a des grilles d'accords, des choses dont il n'est pas familier, mais je trouve ça formidable, quoi. Il y a une puissance vocale telle et une, donc il y a, on le fait chanter en allemand, on le fait chanter sur des, voilà, il y a un morceau qui s'appelle Moonshiner qu'on a développé ensemble en live, qui est vraiment oui, un morceau de rock, quoi. Glück auf, chañs vat, eil pladenn Before Bach a vo embannet e-kerzh an nevez-amzer gant ar spi da glevet an tonioù nevez-se prestik war al leurennoù. Eisbär müssen, die Wein.